Seella keeshshitinayira daa''ataanonke Sidaamu Televizhiine shiqqawo qixxaawoti daa''ata hanaffinoonniti techonke qixxaawoyi wosinchoota yaa'ne shinqoommo. Wosinchinke Sidaamu Latishshu Maamari Sooreessi Geetahun Degguyeho. Wosinchinke ledo keeshshineemmo yannara haammatare ki'nerano xa'mo ikke keeshshinoreno ikko maamaru widoo loosamayi nooricho hala'ladore kayinse hasaambeemmona ledonke keeshshitine harunsitinankera ayirrinyu koyinseemmo. Wosinchinke hawalle keeru yannakki fajjitto. Hawalle keerunni daggini. Lowo geya galanteemmona hanni balanxe Sidaamu latishshu maamari yinanni woyte Sidaamu giddo Sidaamu latishshu maamara ledote SDC furra labbaa uurrinshubba noona mannu duucha woyte mitto asse la''ate akati noona hanni noonsa badooshshe yaannohano maamaru konniti baxxinohunni qara ise hexxo illacha tuge loosaati marichooti yaannohunni hananfo. Wona yiitto gede duuchu manni xa'mooti tini. Yawo ninke widoonni xawishsha babbaxxewo garinni uynanni keeshshinoommona kayinni lede lede xawishsha aa hasiissanno daafira hatte iima wossanameere yee saeemmo. Sidaamu Latishshu Maamari umosi dandee umisi gashshootinni boordetenni galawo uurrinshaati. Hattono SDCno hattonni, Furrano, Hayyooleno hattonni uminsanni boordetenni uurrite umonsa gashshitawo taqwaamubbaati. Hattee gobbaanni kayinni mittu mittoho raa ikke aleenni hee're gashshawo harinsho dino, hakko deerrinni no yaate. Sidaamu Latishshu Maabari hundaanni galtanno eo abbitawo uurrinshubbano kiliire ikka hasiissaase duucha yanna xa'mo ka'awo daafirana hatte iima konfiyuuzhine ka'awo duucha yanna hattee taashsha hasiissawo daafira hatteeno xawise saeemmona Sidaamu Latishshu Maabari hundaanni galtanno uurrinshubba, tequamubba eo abbineemmoti yaate. Gidaawu iibballichootinna Gudumaaleho, Hawaasaho noohu Gudumaale woy Amoora Gedel yine woshshinanni bayichooti. Hattee gobbaanni nooti Minaalbaat SDCnni nna Furranni woroonni galtawo taqwaamubba ikkitara dandiitawo tittirshu giddo dieemmona Sidaamu Latishshu Maamari hundaanni kae galtawo eo abbitanke uurrishshubba lamete hattino Gidaawunna Gudumaaleho yaate. Sidaamu Latishshu Maamari yaw uurrewo alaami lee alama amade uurrewo kai woyte Umiti dagoomittete heeshsho woyyeessate, ikonometenni dagate heeshsho woyyeessate looso loosate dagate giddo e'e. Layinkiti infrastructure yinannita koye meserete limaate lossatenni doogo, maabiraate hatto hattoore loosatenni daga irkisate, daga latisate. Sayikkiti bude, afoonna balchooma Sidaamita lossate gashshootu handaarra widoonni loonsanni loosubba irkisatenni ilamate sa'anno gede assate babbaxxitino uurrinshubba woroonni uurrisatenni taqwaamubba irkisatenni Sidaami afoo, budenna balchooma lossatenna irkisate looso loosate. Hattee gobbaanni rosunna fayyimmate looso illachishe dagate giddo owaante daga afidhanno gede hattee hayyo egenno lossate. Ontikkihu Sidaami giddo beteley roso lainohunni Koye tamaare maraxantino, doorantino tamaare mittowa galtanni tamaarte lek hayyoole gede assine hattoo uurrinshubba halashshatenni Sidaami giddo rosu iilla hasiisaasi deerra iillishate looso loosate hattee ledo amadisiinse harancho yanna silxanubbano aate dagate babbaxxino owaante uytawo uurrinshubba ispeeshalaayizde ikkitino silxanubba aatenni PHD geeshsha rosaano irkisatenni rosu Sidaami giddo luphi yiino kontribyushine assawo gede lophote assawo gede assate. Macarashuyiti yaw gashshootu loosa loosubba gobbaanni lae rainowa kiftete noowa mare irkisatenni looso loosate tenne mixo amadeeti latishshu maabari uurrinohu. By the way latishshu maabari Sidaamu latishshu maabari Gobbate giddo noo latishshu maabarubba uurrate albaanniiti uurrinohu. Baalanka balaxe uurrinohu yaa dandiinanni. Mikniyaatum mitto kumenna honse tonaa honse settayina settunniiti onte manna alba Sidaami zoone gashshooti onte manna doore boordeno ikkite sira asfatsaameno ikkite loossawo gede asse uurrisino. Fajjo kayinni Wodiidi dagoomi qoqqowi mootimmanni fajjo ofishaale afi're kayinni looso hanafinohu tonaa honse settayina honsunniiti. Sane giddooti hattee raa afi'rinohu yaate fajjo afi'rinohu ofishaali. Hakko dirooti abzaanyu Amaaruyihuno ikko Oromoyihuno Tigirete latishshu maamaribba uurritinohu hakkuyi gedensaanniiti yaate. እና angaaffa maabareeti latishshu maabari yaw loosa iilla hasiisaase deerri wole daga iillitu gede iillano hoogiro babbaxxewo korkaatinni kayinni baalunku albaanni uurriwo latishshu maabara ikkate ikkasi xawisate. Mitte yannara maccaho jawa deerra iillino mannu giddono xaa geya hambayikkiricho xa addi xa noo ilama xa techo jirsa gariho yaa dandiinanni. Rosu mine hatte yannara halashshateno ikko xa noo ilama muse hatte rosu minna rosse xa Sidaama gashshayi noo manni haammatu no. Sae lowo deerra iillinohuno no. Latishshuyino haammatareeti loose sainohu hatte yannara. Hakkuyi gedenaa kayi marro wororricho hare wole gatteenna mannu koye kira gamba assinayi uurrinsha callate gede hattono wole gatteena mootimmanna dagate giddo koffeenya kalaqawo deerra iilleeti sainohuna xa haaru gariiti ki'ne muli yanna kawa konne maamara amaddine haaro millimillo hanaffinoyihuna hanni hattee millimilloyiwa daankera albaanni tenne yannara iso tugguti maati yaannoha qarrubba ma gari baddine yaannohunni? Ee, dancha xa'mooti. Duucha duuchu manni giddo noo xa'mooti yee hedeemmona Yaw latishshu maabari wona yuummo gede uurreewu wole latishshu maabarubba albaanniiti. Uurri akkawaabe latishshu maabari xaa geeshsha noo yanna giddo noo heeshshosi sasewa bande la''a dandiineemmo. Ninke laooshshinni, ninke assinoommo assessmentenni sasewa bande la''a dandiineemmo. Umihu umi tonne dirooti. Kalaqaminkunni tonnu diri giddo loosino loosooti. Layinki feeze layinki tonne dirooti. Almost honse sette tenni honse honsu diri geeshsha noo raati. Mikniyaatum lemiina onte dirooti xa lemiina leelki diro amade no foormaali uurrinkunnina qaxxaltaati lamala diro macarrashuyita xa xaa geeshsha nootaati. Bande sasewa la''a dandiinanni. Tequwaame leellishsho lophonna loosu deerra yaate. Hakkuyi albaanni kayinni uurrinshubba hiittino ikkito uurrinshubba sayinsetenni manejimentete sayinsenni likk manchu beetti gede ilantawo, uurritawo, lophitawo, geedhitawo, reetawo yitawo sayinse yaate. Uurrinshubba hiittino uurrinshubba alba noo sayinse garinni hattoote. Xa kayinni woyyeessinoyi sayinse garinni hiittino uurrinshubba tenne xa yinummo deerrano martaana kayi reetawo yinayita re-evaluate assitawo woyim revive assate umose woyyeessitawo riforme assitawo yinayi garinni la'awo. Likk hakko garinni Sidaamu Latishshu Maabari uurri yanna uurrinsi yanna hatte harancho yanna giddo nna lophitu yanna umi deerraati yine la''a dandiineemmo. Umi tonne diro la'nummoro yaate. Fayyimmatenni, rosunni, doogonna babbaxxewo dildiyyubba loosatenni duuchare duuchare Sidaami giddo wayi iima duucha looso loonsoyi. Silxena uyinoyi HIV nna wole laewo fayyimmate specialized ikkitewo raano uyino. Duucha looso loosewo Sidaamu Latishshu Maamari umi tonni diro yaate uurrinkunni. Hatti yanna uurri woyte uurrate koye ajuuja amaxxite kakkayissewo mannooti kontribushine kabbaadete. Baalunku komitide ikke tenne dagara soorro abbineemmo yee hatte yanna noo beteley higge mangiste tsaddaqu gedensaanni noo sasu shoolu diri dagate giddo imnete tugate poletiku manni Emnete afi'rate dagate giddo latishshu millimillo heedhawo gede assino yanna ikkiteyo daafira hatteera opportunity amaxxite hatte yanna noo gashshootu bissanna koye tequame harissara worroye riqimboye ontu manni dancha gede milli milli asse tequame uurrise boorde kalaqe xeqlaalla gubae yinayita xaphoomu gubae kalaqe tequame umose kalaqe biiro kalaqe hattoonni pirojekitubbateno ikko gashshootunni afi'rawo womaashshu irkonni na giddoyidi eonni mitteenni waaxe jawa looso looseyo yaa dandiinanni. Xa በተለይ qoqqowo ikkinummo gedensaanni noo kakkaooshshi revive assate በተለይ wona kayinsummo gede sayinsetenni macarrashu phase lophite geedhite reetukkinni kayinni umose riforme assitawo yannaati xa hee'noommohu yaate. ስለዚህ reevaluate assine riforme assine xa tequame soorrate wido ha'noommo harinsho phase iimaati hee'noommohu yaate. Hatto yaa dandiineemmo. Hanni xana ki'ne konne haaru gari konne maamara marro gatamarate woy kayisate hanaffinoyi loosi qara qara loossa maati yaanno widira hinge dangoommo. Umi loosinke tequame isi malabbaawo maa assitaano may noose may hoogiyose yitaata hattee xinaate assate. Harancho yanna giddo mittu agani giddo konne isi tequamete anga may no may xe'eyo qarru maati yinayita hattee assessmente loonsoommo. Hakko garinni yaw sasewa bandoommo. Umiti assaraare systeme malabbaawo yinayita hattee assess assa dandiinoommo. Hatti meseretaawete yaw manchu beetti loosahano ikkiro assaraare kay systeme nooti mageeshsha outdated ikkiteyo mageeshsha haaroo'miteyo mageeshsha harissawo yinayita qaafissawo yinayita hattee buuxi xiinxallate. Hattee xiinxallinummo gedensaanni woyyeessinayiti baalunku yaw keeshshiyo anga keeshshiteyo assaraare systeme koye finance eoyti woce fulo manage assinayi gari resource mobilize assinayi gari pirogiraame manage assinayi gari babbaxxeyo iqqide hatto hattoorichi አብዛኙ dinona manna manchu mannu jiro gashshinayi harinsho hakkore baala la'nummo gedensaanni woyyeessinayire shoole manualubba በተለይ ፋይናንሴታ mannu jiro gashshinayita wole koye abalate mobilize assinayitanna eote pilaane tenne revise assinoommo noota revise assinoommo. Hattee gobbaanni kaye onte wole haaro haaroonsine systeme nookkiwa mannu manchu beettino e'e loosaare nookki daafira harinsho assine looso harinsayi gara afa hoongiro mannuno qaxaramiro loosaari diheerawo yaate. Hakku daafira hakku biddi yaa hasiissaasi daafira irko wole tequamubbanni professional irko egennote irko xa'mine hakko garinni haaro onte manualubba loonsoommo. Pirogiraame hiitto assine manage assinayi yinayita giddoyidi ቁጥጥር hasiisawo oodiite በተለይ giddoyidi oodiite barru baala harinsho eotenna fulote mannu jiro gashshinayi gara jiro gashshinayi gara harunsite እርምጃ adhinayi gede yanna yannante assa hasiissaase gobbayidi auditor dagga geeshsha giddoyidihu masmara amadaa gede assate harinsho la'aata hattee borde galtawo harinsho hatto hattoore onte manualubba haaronna alba noota shoole እንደገና woyyeessinayi faro ha'ne honse manualubba አጠቃላይ loosu assaraare urgent ikkiteyota ወይም አስፈላጊ ikkiteyota balaxxaata balaxisiinse hattee biddi assinoommo yaate. Umiti hatteeti. Layinkiti iqqidiweelo looso loosa didandiinanni. Mixo mixi'nikkinni loosa didandiinanni. Seeda yanna mixo dinose tequamete ninke dangeemmo woyte. ስለዚህ seeda yanna diro xa noo huneetinni ontu diritaati mixi'nayihu woyye yanna faxxaane ikkiteyo daafira seeda yanna diro mixo mixi'ne ka'ne mereeroho woyyeessate injaannokki daafira ontu diri yaw standard ikkiteyo daafira ontu dirita mixo mixi'noommo yaate. Hattee giddonniti umi diru diruyita hattee giddonni fushshinanniti loosu iima hosiinsayi hee'noommohu yaate. Hattee assinoommo. Tenne biddi assinummo gedensaanni mannu hayilenke malabbaho yinayita dambete buunxoommo. Hattee giddo yaw jirote woxu anje kainohunni duucha manna qaxara didandiinoommo. Kayinni nooha manna kakkayinse silxanunni motiveete assatenni mawaaqire alba noota woyyeessatenni hasiisaa gibaate wonshatenni beteley gibaate kompiiterubba, biiro baalare wonshatenni konne loosu environmenteno soorrate harinsho ha'noommo. Hattino yawo mannu jiro ledo xaaddaata ikkiteyo daafiraati. Loosu wuxxeetaammanniti gumaamimma gotti assitawora ikkiteyo daafira loosu environmente gibaate wonshate biiro biirote akkaabe woyyeessate hatto hatto assine sasenkawa yaate kowiicho calla ikkikkinni Gidaawohono Gudumaalehono kowiichono hattee woyyeessate looso loonsoommo, silxena uyinoommo, mawaaqire haaro loosu iima hossaa gede assinoommo, wossanameyo deerrinni damoozu lopho heedhaa gede assinoommo. Xa kayinni noo huneetinni yaw mangistete ledo nafu ditaaltawo. Xa kowiicho nooti bexaam ajjeyo damoozaati baantayi hee'noommohu. Hatteeraatino baalamuya afi'nayi hee'noommokkihu yaate woyyaaweyo raana. Haaru garinni axanna'ne hee'noyi xa wore wole mawaaqirena kayi alba axanna'ne boordete atsaddanqeenna noota loosu iima hossukkinni sase diro keeshshiteewota hattee loosu iima hosiinsoommo. Hatti dancha gede mannu hayilenke wuxxeetamma gumaama ikkitawo gede assiyo yaate. Loosu assaraare baala soorrinoommo. Saate e'nayita, fullayita, loonsayi gara, harinsho baalu mixire loosawo gede assate participatory ikkiteewota giltse ikkitewo loosu harinsho harisatenni hattoo biddi assa mokkorroommo yaate. Sayikkiti yaw jirote. Jiro yaw lamewa bada dandiinayi fiizikaale jirootina ti'i financial liquid yinayiti jirooti. Ti'i woxu jirooti. Ti'i kayinni fiizikaali la'nayi kinsayi jirooti. Hatteeno gatamarate wo'naalloommo. Umihunni gudumaale lainohunni alba noo pilaane akkalatenna rayi giddo GISete giddo dizayine loosate e'inokki daafira hattee woyyeessate mokkorroommo. Hasiisawo baatooshshe baante haaroonsine hakkoye uminkera amaxxine hee'noommo gudumaaluyita yaate. Layinkiti Gidaawu iibballichooti. Gidaawu iibballichi iima by the way kuusantino gibire mangistete baata hasiissaati tequaame hatti latishshu maabari adhi kawa mitto dirolla baantoyi. Lemiina ontu dirita lemiina shoolu diri kuusantino gibire baantoommo yaate. Wode lee xibbe kume ikkaaha mangistete baantoommo. Hattee baantummo gedensaanni pilaane nootinna actually bayichunna pilaane loonsoyeti xaaddaakki daafira hattee woyyeessate looso loonsoommo. Oodiite sase diro diassinoyikka eummo gedeenni oodiite gobbayidi oodiite dagge hisaawa oodiite assitawo gede assinoommo. Hakkuyi gobbaanni ninke dangeemmo wote feqaadu tequaamete feqaadi sarrazame no. Sarrazaminohu yaw federaalete deerrinniiti mazagawammoommohu CSA yinanni dirijjitenna hatti dirijjite alba noo beteley soorrote gashshooti daate albaanni noo yanna civic society yinanni tequamubba Koye danchare loossawo tequamubba uurrinshubba dambete miiccawo higge fushshinoe yitatenni duucha yanna ka'awo rai noota yawo qaangeemmo baalunkuna. Hattee lame kumenna tonaa ontu maarote diri 13 maarote dirinniiti woyyeessinoehu. Hattee woyyeessinoe garinni baalu alba mazaggawante keeshshitino tequamu uurrinshubba Diggaame masagaantaa gede lallamboe. Honse diro honse agana mulu lallamboe. Hattee giddo latishshu maabari mare dimazaggawamino. Daagim daagim mizgeba yinanni hatteena mazaggawamikki yanna sa'ino yaate. Ninke dangeemmo wote already yanna sa'ino, ko'o already awaajunni cunfoyi daafira haaroonsa didandiinoommo. Baalare ooditeteno ripoorte baala ripoorte massine hasiisaare already yanna sa'ino daafira Ministerete xaphoomu ministirchi gamba assanno ministerete gaamo wossanta geeshsha hakka geeshsha agarre yineenna hakko agarre hee'noommo. Kayinni higgaawe looso loosate injaannonke gede insawiinni irkote borro amande higgaawete rayi giddo hee'noommota looso loosa dandiineemmota kayi layisense hatte afi'rate Harinsho agarranni hee'noommota leellishshanno borro uyiteennanke hakko garinni xa loonsanni hee'noommo yaate. Gudumaaleho ninkeno la'noommo, konni albaanni mitte pirogiraame loonsoommo ate ledona haammatareeti soorro assinoyihu, mannu gangalataahuno albi gede hala'lino, giddono loonsanni hee'noyiri jawa jiro xa'maarichooti loonsoyiha ninkeno daa''ata dandiinoommona hanni konni gudumaalu wido kayinni mitte xaano mannu kayisaarichi woyyaawinoha ikkiro gangalatate injote mannu mare ofollaawino hattono haramateno biifinsoyiha nafa ikkiro xaano giddo marre caate qama'nayi albana noorichi uurritinokki rosichi adhame dayino xaano kuni yaa eo eessitawo uurrinsha ikkitu geeshsha mannu gangalatara mareehu giddo caate adhe ofolle itayi no manna la''aa woyte shiima geeshsha rahe dimacciishshamaasi yitaarino ka'aana konne higgaawe woy seeruyi calla e'ne gangalante fullayi gede assate tenne uurrinsha widoo amaddinori maati yaanno hanni halashshe. Gudumaale lainohunni yaw jawa mixo noonke albillicho. Xa kakkayinsayi rayi beteley caate qama'ate ledo kayinsayi hajubba albi jammarte yaw rosanta daggewo raa ikkitewo daafira hakkawonte uurrisate diinjiinonke. Xa gangalatate daanno manni umisi hakko hattoore adhe daanno daafira yannate geeshsha assinoommo adhinoommo irmijji caate qama'nanni darga badate. Xa uurrisate nna wole qirreeta kalaqa kalaqankunni yaate. Kayi umise yannanni hakkoye darga soorrinanni woyte aanaho duuchare investe assinanni woyte umise yannanni gata ha'ranno. Hakku gata ha'ra harinshooti noohu. Xaano noo huneetinni hattoore assinanni darga bande beteley wole daga dagge daa''attanno akkawaawe ikkaakki gedenna tsidaate agarino garinni siraata agarino garinni alba assinanni gari ikkikkinni duuchare woyyeessine hakko garinni biddi assinoommo. Kayinni harinshote hakko Lemissaale qaaqquullu godo'laawa loosate xa already hattee inqisiqaase giddo hee'noommo. Hatte akkawaawe xa qaaqquullu godo'laa area assine babbaxxewore assine loonse worriro hakko darga xa ofollaahu dihee'rawo yaate. Aja aja daanno, shaala shaala daanno, ba''awo muli yanna giddo hattee raayine. Hatteeno hoollayi woyite wole wolu wayichinni tenne hakkoye la''ara daanno manni hattoore amaxxe dayino manna Indegena hakkoye hoola ikkitawo. Lookaale kayi hakko akkawaawete manna rabbashshawo gedee manni xa xa dino. Hattoo gangalatara daanno manni kayi hattooreno amaxxe daanno daafira darga badatenni albillicho higgenna siraata fushshinanni woyyeessinanni ha'neemmo harinsho ha'nanni hee'noommo yitaati nooe. Hattee gobbaanni kayinni hakku dargi jawa jirooti. Gillesebeyita ikkitoommero mageeshshi eo mageeshshire loonsayiha ikkitinota afa dandiineemmo. Ninkeno kayinni sammi dinoommo. Qoqqowu pirezidaantichira Taaboori ilaalanna konne Gudumaalu paarke mitteenni waanxe jawa Hawaasi Iko Turizimete paarke yine lamenka mitteenni xaadinse yaate pirojektetenni gobbate deerrinni noo xa xaphoomu xeqilay ministirichi loosanni noo pirojekte gobbate deerrinni loonsanni hee'noonni sase pirojekte no. Shoolkita assine ninketano Hawaasitano tekinikaale irko federaale assitanna gashshootu ደግሞ infrastructure hakko giddo nooha biddi assawo, meserete limaateo, waao, maabiraateo hattoore shiqisha hasiisaare shiqishawo. Hattoonniiti xa hatte business modelenniiti xaphoomu xeqilay ministirichi xaa geeshsha Addis Ababahono ikko xa haaro gana loonsanni hee'noyi pirojektubba loosaa noohu tenne business modelenniiti. Likk hakko garinni gashshootu bajete konne amadeemmo yee taccanannaqikkinni jawa kayi pirojekte kowiicho loosa dandiinanni yinannita federaalete deerrinni noo manni ledo xaade hasaawe xeqilay ministirchuno irkisate hasatto noosita mannu widoonni buuxisiise kaimu hedo kayinni pirezidaantichaho niro Meskeremi giddo 2013 ra dabdaabbete kaimu hedo shiqishoommo. Yaw millaashe diafi'roommo xaa geeshsha. Albillicho hattoo mixo noonke. Gudumaale sammine ikkikkinse ninke ikkaakkire loonse agura dihasi'neemmo. Seeda yanna sajjuu lemuu diri pilaaneeti loosa hasiissawo hakkiicho hattee hendeeti mageeshsha mara hasiissawo mageeshsha lopha hasiissawo yinayita seeda yanna la'neeti loosa hasiissahuna hattee shiqinshoommo. Yaw babbaxxewo korkaatinni gobbate deerrinnino Sidaami giddono xa umonke gashshoote kalaqi'nummonkunni harancho yannaati tantanubba baala adderejaajete baala gunde gobba ge'eyokki daafira Sidaami akkawaawe nooricho riki'me assine amaxxate adhinoe yanna hatti qarrisseennaati lawaae. Yaw taradda'neemmo, gashshootuno mayra togo diasseyora yinayita raadiineemmona, kayinni harancho yanna giddo tennera afi'neemmo yita hexxo noonke. Taaboori pirojekte already hojjinni loonsanni hee'noyiti no. Hojji hojji loonsanni ninkeno hakkaanni wole ka'aanni wole loonsankunni tenne waante gobbate deerrinni, mikniyaatum katamu umisi quchumu turizimete mitte mitto layinki hexxinanni katamaati Addis Ababu qaxxale. ስለዚህ kowiicho kayi lateori hakkeeshsha turiste Addis Ababa dagge kawira dagge keeshshite gangalattawe keeshshitawo rai harancho ikkitewo daafira lookaalete turizime iima callaati illachinshe hee'noyihuna ዓለም አቀፌ ራ assate lookaaleno turizime gotti assate katamano standardesi gotti assate tenne jawa pirojekte loosantawo yee ammaneemmo. Hatti loosantawo gede ninke contribution ninke initiative no yaate. Hattee kayinni seeda yanna loonseemmora hasi'neemmora amande kawaanni kayi ninke te'ee pirojekte ledo henda hee'noommote ledo kibbantaakki garinni natural intinun raa maati konne kalaqamu raa agareyo gedeenni giddoyido biifisate looso secure assate looso loonsanni hee'noommo yaate. Giddoonni shiimmaadda gimbaatubba harinsanni hee'noommo, woyyeessinanni hee'noommo harinshono hakko owaantete iima noo qarra tirate gobbaanni shiimmaadda gimbaatubba harinsanni hee'noommo. Muli yanna giddo aganu giddo maassiinseemmo, በተለይ qaaqquullu godo'litawanna paarkingenna koye foto ka''ate mannu gangalatawo akkawaabe biddi assate hattoore mixi'ne loosu giddo e'ne ka'noommo yitaata kayisate. Konni maamarira miilla maamaru giddo loosawo loosaasine callaho yitawo ripoorte shiqqanna macciishshoommona, mittu maamari maamara assiisaasihu miillate miilla halashsha hasiissanna daggini gedensaanni miillate aana loossiniri maati? Aantete tenne miilla halashshate wido dagani maamaraati yite qeechase fultaa gede assiisate widoonni maati amaddinoonni? Dancha xa'mooti. Yaw maabaru maabara ikkaahu miilla heedhusirooti. Yaw wodanunni baalu Sidaami miilaho Sidaamu Latishshi Maamari aneho yee xa'maho. Yaw concerned ikke xa'ma yaa anete toqame yaate. Ya formally kowiichira daye mazaggawame giddeetasi towoxxa'anna mabtesi xa'mirawo harinsholla hooggeyona baalunku Sidaami giddo noo manni Sidaamu Latishshi Maamarira miilaho yineeti adhineemmo. Formally kayi registered ikkeyo wona yini gede በጣም ajjeyote. Dangummo gedeenni loonsoommo umi loosi balanxe brain wash assa hasiissawo. Dagate giddo e'eo negative coye tira hasiissawo, kula hasiissawo, hattee taashsha hasiissawo. Yitaata amande maaqqaxaaxewu sanade qixxeessinoommo. Maaqqaxaaxewu sanade yaa daga mobilize assine noore baala hakko taqwaame hiikko no, alba maa loossu, xa mayi daraja no, albilicho maa mixidhe no yinayita sanade hattee qixxeessine sai dirooti hatteeno pirezidaantichaho eessinoommo yaate. Niro Maskarami giddooti eessinoommohu. Maasfetsemeno hatteenni mitteenni assine hakko gari gashshootu ammaneyo faro doogo widoonni በተለይ daga mobilize assinanni looso ikkeyo daafira hattee masmara amande eeli mawaaqire geeshsha noo manna huwachinshe mittowa qolle mobilize assine abbate gashshootu irko critically hasiissanke darga konneeti. Ninke gashshootuwiinni resource woxe dihasi'neemmo. Ninke woxe kalaqa dandiineemmo jiro anganke noo daafira anganke noo jironni woxe kalaqa dandiineemmo. Gashshootu kayi irkisankera hasi'neemmoti togoo hajubbaati. በተለይ daga mobilize assate iima irkisankera hasi'neemmo. Hattee eessinoommo. Yawwana kayisummo korkaattanni gashshootu priority aanno hajubba babbaxxewoti kalaqantanna hattee xaa geeshsha loosu giddo e'neemmo gede dikkiyo. Kayinni ninke widoonni hatteeno woyyeessine muli yanna giddo eessineemmo. I think muli yanna giddo xa xa noo axxeqaale gobbate deerrinnino noorichi ninkewano noorichi shiimare woyyaawino ikkino daafira loosu giddo e'neemmo. Hattee alba ninkewa qoltawo yitaata yitaata hexxo assineemmo muli yanna giddona mitte hatteeti. Hattee gobbaanni kayi dagate giddo lemissaale duucha yanna huluullo kalaqqawo rayi bexaam kritikaale pointe no. Hatteeno kawaa xawise sa''a hasi'reemmo. Teeletoone qixxeessine tonnu tonaa tonnu diri albaanni yaate. Teeletoone qixxeessine sivil servaante baala woxe fushshitawo gede damooza murtawo gede assinoyi. Mobilayize assinoyi. Kayinni duucha raa diharino. Lemissaale sase agana akkawaawe wossanantino woradda giddo noo sivil servaante raawu murtino. Damoozansa murtino. Kayinni e'ino woxi bilookete akkawunte giddo nigid baankete fannoyi bilookdete akkawunte giddo einohu actually akkawunte einohu woraddatenni sase bixxille onte miiliyeene birraati. Hakkoyeti hatti ooditete giddo noo oodite diru dirunni assinanni daafira hatti already leeltawo hatte. Hakkuyi gobbaanni kayi gamba assate woradda baala fincinoyi darrasanyubba eote darrasanyubba ayi adhewo mayi adhewo yinayita baala assessmente loonse worroyiti noo ripoorte. Kayinni tonne diro already saewo daafira xa kassanse ka'ne abbinayiri rayi dino higge fajjitaakki daafira. Kayinni gamba yinohunna hatte yanna damooza murreenna baalante woraddanni gamba yinohu sase bixxille onte miiliyeene birraati. Hattee giddonni hayyoole uurrinsi yanna mitte miiliyeene birra hatte hayyoole uurrinsa yanna latishshu maabari irkisona yinanni dayirekishine daggeenna mitte miiliyeene birra hakkuyira kayinse uyinoyi. Gattinoti lame bixxillenna onte miiliyeene onte xibbe kume birri akkawuntete giddo no. Ani dayummo yanna hatteeti nooti. Bilookdete akkawunte tonaa mitto diro keeshshitino. Hakko ofolte yaate. Silezi hatti xa jiro baalu kiisesi fushshewo jirooti. Hatti loosu iima hosa hasiissaase. Hattee garunni dagate komunikeete assa hasiissawo. Hattee komunikeete assinoyikki daafira woxenke intoye togo assinoye jawu birri lik duuchu xibbuu miiliyeeni aleenni gamba assine hunnoye gedeeti adhaahu. Ammeraareno sivil servaanteno dagano hakko gariiti adhitaahu. Halaalu kayi konneeti. Tenne hakko tonaa mitte diro ofoltino saante dangummo gedeenni umi ta assinoommoti tini jiro wole jiro kalaqqaa gede assa hasiissanke yitaata pirezidaantichu ledo hasaambe koye astedaaderawete woce xa ani eemmo woyte xibbenna sase kumeeti akkawuntenkera noo latishshu maabari damooza hakko aganita nafu baata didandaanno kuni uurrinshu dawummo yanna yaate. Hattee afoommo daafira eo biddi assatenni eote system assaraare biddi assiniro tini damoozuyitinna wole koye looso harinsayi rayi biddi yitawo yitaata hattee agure tenne kayinni wole jiro kalaqqawo rayi giddo xaqqa'ma hasiissanke. Qaame rayi iima hosa hasiissaasi yitaata pirojekte abbe yineennanke pirojekte loonse Gidaawo iibballicho addanseemmo. Qaame yawo eo abbaarichi iima loonsummoro woyyawo yinayita hattee pirojekte loonse eessineena fajjineennanke hattee cufote akkawunte noota loosu iima noo akkawunte wido qolle hatteenni baandeera attamme Qoqqowinke baandiranna federaalete baandira ninke widoonniti attamanta distribute ikkitaa keeshshitinohu hatte assinoommo. Gidaawu iibballichono wossanamewo betele kobilstooneo maao loonsummo yanna hatteenni horonsi'noommo. Xa akkawuntenke giddo ontu onte miiliyeene aleenni birri noonke yaate. Hatti seeda yanna xa mittu diri giddooti togo ikkinohu yaate. Mittu xibbinna sasu kumi akkawuntenke giddo noo yannaati ani eemmo woyte. Konne jiro kayinni horoonsi'ne barru barru e'awo eo noowa heedheenna yaate tenne horoonsi'ne kayi wole jiro kalanqoommo yaate. Xaa geeshsha loonsoommoti gimmetetenni jawa raa abbitaate. Jawa raa yaa dandiinayina hattee horo horoonsi'noommo. Hatti xa already akkawuntete giddo noote yaate. Hatti qaltewo hatti abbitewo jiro kayinni wole loosono loossaa noonke taata. Tenne xawisate xa woxu itamino yine hasaambayi rai Wole ikkinota tenneeti halaalu noohu konneeti xawisate hasireeti. Hattee gobbaanni kay wona kayisoommokkiti mitte ayirradu pirezidaantichinkera eessinoommo hajo riformete. Axxaqaalay Sidaami deerrinni ayirradu pirezidaantichu uyinonke assaymentenni axxaqaalay wona yineemmo furra, maykiro fayinaanse, SDC, hayyoole, yaw maykiro fayinaanse xa already umose dandiite baanke ikkiteyo daafira hatti fulteyona tenne taqwaamubba riforme assa hasiissawo. Baala gavernaanse biddi assine mittowa abbine wole wolu qoqqowubbanni temokkiro abbine xinaate loonsoommo. Baalemuyunni xinaate loosiinse sanade qixxeessine woyyaabbino wuxeeta abbitaahu ko gari tantannirooti konne limaatete uurrinshubba baalanka Sidaamu yita yinanni garinni pirezidaantichaho መመስረቻ ጽሁፌ መተዳደሪያ ደንቤ ድራፍቴ እና ጥናቴተ ውጤታ eessinoommo niro yaate te'ee wona yuummo dokumentubba eessinoommo yanna niro መስከረም giddooti eessinoommo yaatino millaashe diafidhino xa already ወደ haaro kalanqoye tennera gashshootu widoonni noo limaate latishshu taqwaamubba mitteenni ተቆጣጣርታው ኤጀንሲ kalanqoye awaaje tsadanqoye tantanolla raalla diuurrinsoyna tenne taqwaamo uurrinsoyna hattee giddo e'aata ikkituro ti'i wona yinummo xinaate kawaanni qolantara dandiitawo yitaa hexxo noonke harancho yanna giddo ninke kay አጠቃላይ ተቋሙባ ሪፎርም ያስናይ gara ባለሙያውን ያስታቻነ ወርክሾፕ ነው qixxeessine አስታቻነ hattee ፋይናሌ ፕሬዚዳንቲቻው eessinoommo yaate hakkuyinni tidhantawo duucha xa'mo በተለይ dagate giddo noo xa'mo duucha hakkaanni higge tidhantawo yitaati hexxo noonke. Ayirrado daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitinoti Sidaamu latishshu maamari sooreessi kalaa Geetahun Degguyehu ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkeno konni maamari widoo ki'nerano huluullo ikkanna keeshshiwore xa'ma hasidhinayireno kawaa qoltine dawaro afidhino yitawo hedooti heedhaankehu. Aantawo yannara wole qixxaawo xaandammo geeshsha keerunni.